Patalo fatu pa ia o Palemene nei tai fou. I lo to soi fua manuia ma le lange mama. O sa lava e le avea o pa ia fo i mamalu. E o lava e le whaabawau. Ta loloia e le ngaftau di meina i se upo le Fonotaga. Pa aftai le atua i lona alofa. O neu tatu to e pisi whai. Iai mo whaawina o tatu ngā ruenga. Pa tu lima toi la fio mo sui u tanga ruenga pa la tontu mo otel tatu malo. E mese foi o nisi o le malo le tunu. Tatu mafuta whaatasi nei tae au malo sui kua mnuia. Mo le langi mama. Pa talo what Samoa. I au tūlanga wha alupe rupe inga. I au tawha e fia. Malo sui kua mnuia. Malo le langi mama ni nei tae au fou. Tapo i maia. Male manuia. Le alfai vol tatu maota nei aso. Ia lo whangia le atua usu ngā uma le tunu. Tatu whaame moi le atua me uma. E manuia ai. Manuia le usu ngā whono le Palemene. Manuia le tapo i mai o Samoa. Taunoanga whaaminsta a le tamaitai Palemia. O te tapala o whionga. E tamaitai Palemia mulo taunoanga whaaminsta. Lau fionga i le Fonotaga sui mamalu o le Palemene. Ua o tūla e whai se whaalinga ale malo i le bata upu au mai. I le tatou pepo ngā ruenga i le aso. I le lafo o le whatu tuaina a le sui o nganga ifu maunga numero tolu. O le aso lusfulima o Februari Luafe 25. Na ilo ina e el Palemene le lafo. O le fatua tuaina o le kapeneta. E tu sai ma le vaenga tolu lua, pui lua, pui bi. O le tu lafo no whawai, na fatula i mai e le sui o le pā. O lona winga. Ua matua wha mautuina le fatua tuaina o le Palemia ma le kapeneta. I le momoli alo ia mai o le kopi le nei o le lafo ua i le laulau a fono. E le whailau tusi o le fono i le afiafi ana nafi aso sā. Na whailoa mai ai o le a whanga soropea ngā duenga le malo i tūla fono tau whaofi e tolu. Ona tangufia ai loa lea o le lafo a le sui o nganga i fumaunga numero tolu. Lau fionga le Fonotaga ma le pai o le mauta. Ua iai se manatu o le malo. Ona ua anginga le isi le nei lafo o le fatua tuaina i lau whatananga Fonotaga. Ua te tauloa, o na whaasoro muri ma tā upu ale malo. Whamalolo le tātou whono mō le aso. A e fuafua se aso, e ilo i nai, le tūlanga o le lafo a le sui o nganga i fumau. E mai mau le taimi o le mauta, ma le tau mawhai mai o le malo. I ana mata upu ua i lunga o le laulau a fono a le Palemene. Ai ua ta oto se lafo o le whatu tuaina o le Palemia mai kapeneta. O te fia whamawina fo i le nei whaamtalanga whaaminsta. Se whaasea ale malo o le kapeneta. I lau fionga le Fonotaga. I lau whaiunga o le toe au maia. O le nei mata upu. Ua maea o na whaia i ai. Se whaiunga mautu a le Palemene. Ai maise i se taimi e le mamau atu. I le maleisi. O le sui o nganga i fumaunga numero tolu. Mai la tau o lo lango ina le nei lafu fou.
ole le whatuatuaina. Sa o lātou te ena le lafu. O le aso 25 o Februari luafe 25. O nenei ngā ioinga. O se whainga tau wha ole ole. Ma le wha tau tala. I le mamalu. O wha i unga whai. Al Palemene nei. Tau whionga le whongwhitarai. Ua saumia fo i se lafu aloa ia. A sui o le kapeneta. E whaasino ni nei mata upu. E au fia ai maa ia white e nai. Ala ua fionga i le whongwhitalai. Ma le sui whongwhitalai i le mata upu nei. O le whaaringa lea, ma le whaaloa. Lafo mo le whatatein o taunuanga wha min start Palemene lau a whonu. Lau whianga e ne te ua la loa ai le tātou Palemene i tūlanga masani e tātou tūla whono tū mau. Au te tūla i atu ma le ngāng whaalalo le nei tai ao. E whātūle lafo e na ia whatatia le saunoanga lea a le whionga e le tamaitai Palemene. E le laulawa whono mo le tala noe ni stemu luma. Ma e tāua le tūlanga lea. Ona ina ia sila fia le lei tātou mauta ma le atunu. O le nafo i wa iai le mātou lafo teu teu. Ua atu i nātu i lau fionga. Le mātou lafo teu teu inga le lafo le ua atu ina mai. E le lafo i vaenga to tele. Whataua e mta upulava le ne tasi. Lau fionga le whongtalai o le ala le o tula e tuai pala ngā whaloa. Leo whatu mai lafo whaloa ina le whionga sui Palemene. O sili po la whamaunia lafo e whina ngaro e sao no male ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo le te tae ma te whono le wang whau whai al fast. Ma suis whono le Palemene mo le tu malo palota. Ngangai whamaunga lo ma toru. Ua mai atufu whaina atu i lungo wa o tau lau lau le pepa po le lafo e pio na uta ua, peitai. E au pēra no ufa manino mo silfia le Palemene wha pēra. O la solusu tasi o Januari lua olu lima, na oforisia ai lumo le Palemene le tarwhea ngai o se lafo le wha tutuaina o na tala no ina le Palemene, peitai. O le lafo tuina mai le isa pipi. Matala no ina le solusu lima Februari lo olu lima. O lo tu sai mai a inga o tula fontu mau. Ma o whaatawina i loa ina ia tala no ina. O se tasi o mta upo tarwhea ngai. E tu sa whaavaya ma tula fontu mau. E ui o mai au na whaia i aifai unga al Palemene peitai. O manatu. O le toi tu ina mai o nei lafo. E au pēo na tu ina atu i rumo al Palemene. Mo le whaia i ai o san whai unga. O mta upu la whapene e ieri te tununga o whongwhitalai. E whaia lava e le Palemene le whai unga. E le o whongwhitalai. O te whai loa atu ai. O le atu o le pōr tal no ino le mta upu po nei lafo. Te ia mai a tangu fia le whailo. Whai taungu wha lua o tato tula whonu tau wha opi. O lo il pepa o ngā luenga. Pitai. O leo sa noa le tai tai o le malo le tai o nei, o whaasolo muri uma i tua o ngā ruenga le malo. O lo whaatulanga le pepa o ngā ruenga. Le nganga le whongwhitalai, ia mawhai on whaawau pēr ngā ruenga o whaatulanga le whono au whai tūla whono. O le tūlanga fo i le lafo al sui mamalu o ngangai whamaunga tolu. O lewa o whai atu manino e whai e le Palemene le whai unga. O le a whai unga o ia whai le nā mō tātou, ia auana ia whai nā ngā ruenga. A le Palemene tau an wha awauron tang fiena. O le avea o le lafo al sui
o nga ngai fo maunga numero tolu e fai mamafu anga to e fa sol munia i tua ngal wenga malo ia fina ngalo mali li e le tali ina no foa o no tulanga alo ia o vana no foa ia o malo ma Palemene o te manatu fo o mai al pitola au al purenga fa tonu ala ngal wenga e pe tu ina mai ma fa tulanga ia ile longa al Palemene o tula fono foi e more manuia o le tunu e le stulanga o no mea le toi fa solmunio nenga wenga i le sila fa fonga mai o le tunu o lo ia inga tula fon tu mau e fai ai on toi fa solmuli se tula fono tau fa ofia le malo o le ia inga sa fa polo ina ne ia dia e mai ni fa le tonu e mo mi ai le toi ta pena o se tula fono pita o mta upu fina ngalo ne ia te ta il malo e le tarfea ngai ono lea uo i le la sanga mo le lau liwina le Palemene. E le aifo se whale tono tula i mai ia ngā ruenga le malo. E le aifo se mafu anga tarfea ngai. O le atoe wha solo muni ai. O le toe wha solo muni ua atangi ai le lea mana ia o le tau aloa o mtafa i o i tausi le Palemene. Talu mai le aso rusu tasi i anu mari lua olu lima. E le whai alaba se le lenga i le vā le vāiang whai ale fa tua le tua sa mo tas le nganga na fa unga al fon talai na so fono o le fa fita uli tu le mai il tai nei tas il na ma fu angol o le umio le taimi e le ye lava se le lenga sa tau on fa tino i fa fo atu le Palemene o fa unga al fon talai fa nga solo fa tong fa lu o tato tu la fon tau fa o lo il pepa nga wenga o le aso fono le nei ama e on tato sa ngai lo le tanga fia le lafo le sus fono mo nga ngai fo mango tolu o le sa no nga e fa ta tau le lafo le wa ngia le fo wo man fo trai ina ne e sitting ia pe se a o tari ai le fo trai le lafo ale sus fono mo nga ngai fo mango numero tolu o uma no fai lo atu se mta u pe tau na fai ia le Palemene le fai unga e pe fo i ona fai i le lafo le HPP o te le italiana le lafo se nganga e whapea. E ia whai al fong talai se whai unga. I lau tatanunga, o le talia ma le te eno le lafo e alo ia se whai unga e whina ngalo i eiru Palemene. E mo le lafo sa tau whaofi mai taio nei, e mo mi ai se toi wha manino inga o lo talia o le lafo. A tonu o manino la uforsanga i le whafonga le maota ma le tunu. Ui eiru manatu. O le awha tati ese mo le taimi nei, o leo mai ona o watu mafuanga e le umar fai aso le ri o lo loma fo le tano ino le lafo le suspono mo nganga i fo maunga lumar toru mai manatu o se taimi tarfea ngai fo le na e to tu ina aro ia mai ai e le aise fe lafo lo fo inga le neim ta upu ala fanga solo tatu ngā ruenga pen fatulanga mai pepa ngā ruenga Pio ngat fo salai o le me fia fa sa om fa malam mua o mta upo lau afon mta upo fon faton mai e le fon faton le fa wa upo le fa wa wina sa o manatu ro fio ngal fun ftalai te ma wa mai le nganga ole ale ngai fa i me ale fa pepe mai lunga i le la fo le fa tutuai se me ami o tonu na me na paule nganga o malo a fai ala tato to fo i mele tato wo ia ona manino ai le o fanga so longa o tato nganga ad mele tu arwan waria sau fa menan laf a wa umma ona fai fai unga al mauta ile meta upo le fa tutuina ile lafo o le surufu limo fe kwai a ele maua mai na nganga le tar sanga tu ai ma fa aria tu manatu o malo o no so re o masalo e lo fio ngam te inga o fon io e na batu ma to lafo le o esa no ma ai ai au fie tu tonu lafo na au ai ya fite na ile mata upu nei ma tila saini o lo swafa itusi e fa pe mai ai ua fatea nisi o kabineta mai le bainga fa fai
e manino alo mea mare pale abi o tonu tato o fai me lea ina iro ila ia le tonu pe fa au ia tu la fono o tato bisi ai mati nga ina ia pe tato o lo fe tato paro o le nganga nai do fionga il fuftara ia se tule mai lau fionga le te le tuangai nga tua le la no le fionga i Lo fionga il fuftara te tula ia tu malanga nga la fa lo tau tau puleu sauno iai ia le Palemene ele te tau an tatou to la atua se sina mai tau ka whakakia uma ia mata upu se i tātou tala lola fo ia i staimi e whai e tātou whai unga le so o la fuanga le mātou manatu e le mwhai un koe le lengi ka kou kalangaka a whai e te whina ngalo pēa e whawal whono la kurai i a ngangane ala makuwo makire a wai i le whawal pēo le whono a o lea e ka oko i a maka o kongaonga ia e langolango le whingalo leo le Palemene tau whatati e se mta upu nei se mas kaimi pula sungare leo kako koe kalango lea i lafo ia a leo mātou tuat mātou langolango ina le mele e leo ngang koe whawau ngi kako whongo whapewheo whawau a lea ka kia mai mka upu ia lau whionga le whongtalai a whai whawau o le au ese le vangana ngai ele koe iai a wai kongol o le kalango pini ia tau no mai le sui o ngai whamonga toru lau whionga le whongtalai molo ua manoa o te tatalo pe i le atua ia maualo tofi mali ma vatu le nganga o le atua e whatofi le mu o i tai au nei na o fionga le whongtalai ma le whafonga le Palemene ma le whafonga mai si o tātua tunu o lu mawhale ale nei na whai ai a tātua upu a marulua tu fo i lau fionga te itai o le tua ngai ma le mātou tau mwhai atu o le nganga atoa o fea ave iai tātou wha mua le teimiri nei. O tū la whono e manui ai le atunu o tū la whono e pui ai tātou ma le tātou teitai. Le ala le na mātou te talo atu ai le fina ngalo le nai tū o le mota. Iau tau fina ngalo maari lie. Tātou wha mua me o lo wha tali ma le tātou atunu. Le ua uma le vai ngalo na rua o uma le si tū la whono tele o le wha solo le tū la whono tina fa solo tato fainga palota alela mo motu tu i ono le fina ngalo le fainga malo e pui lato o le ala lela o fionga te tai le tu ngai te fa lo mau o le o tau mai lau tusi e la lango fa tasi malo mato manatu o feo ye lo fina ngalo la o fionga fo ftela e tasi ale pule ba ia le mota le nei i le tau faiatu ma tau te mai uma le lango le me te tofa ia i whatatia la wala fua. O mana whatatia pepe o ngā luenga mo le vai aso nei. O whea la ebe ia i tātou whamomua. E whaile pui puinga o le fina ngalo o le Palemene mar kapeneta o le lafo e whatutu ia lato. E le i whai ai tu atu le maota le upulea no whai tua. Liu le tofa sa ili whautautanga ho fōa la mea le mta upu ale wa sauno. E o mai le so e le se mea. Wa matou fiwa tau ana we o mai tara noa mfa soa ona ya o le mata upu fa loto i fale ui o lea te tatalo atu i lau fionga le whangaftalai matou te pi ama i lau fina ngalo fa au tātou ngā luenga se tae au i luma na maile le matou lafo leu tau nu maile le lango leu au tau li maina fa aftai i lau fionga te aitai o le tua ngai o le te le lango lo matou manatu e le fa atu lafo noa meia o tātou iai ai fai mua ai mua le me te tau na fai o lau te talo lea la le to fai o iei laso le nei ia o la ina al fa tau tanga lo loto tau si el file mo samo al mato te talo na o ta oto le mato lafo le fa o ta oto lau to langalango fai o lea ma le nganga fa lo wa o manatu lau whenga te le tuangai o la whae tala no fua no lewa maua whina ngalo te le malo malan kapeneta le ho ma award fina ngalo lau fionga te te tu ngai ma nai tu mota ya le fo wat talo mai le sui o nganga tumbaunga numero 3 o le nganga i o le
Fonotaga ia ele o lo nganga il tato Palemene ma ta upu o mon fatatia ai mai se foi o lo fatalitari le tunu ia tato ngā ruenga o Palemene whalangolango i le tunu ai ui lea ia leanga o lea lava ua sau noa mai te tai o le malo le foi se winga e whai ei elo i o lato finangalo ia mai wai e le manatu o le Fonotaga o le ato o por tato fono i se taimi o le a whailo atu o manatu foi ia o manu manunga lava i le Palemene o le tunu o lo sila whaafonga mai le tunu po whea anga i eita i tai o lo natu o le tunu le nganga nawa angona i le foa ia i le nei tai au ia tō whaamalia tato Palemene ia tō whaamalia e fori sila mai le tunu o mani whaafonga mai ia tuaia maanga wha Palemene ia e au foi ona sila ma wa ai tato Palemene ia mau pere ma poponga ma file mu le tua i tō whingalo o ine vele nei mea ma mea ma whaina i tō whingalo ia ma vea lo sila ta poi mai le mau lunga le tunu le ira manatu ia whai umai e lau fionga i le sui mamalu nganga i whamaunga tato fono se talo ono tau tua le aso tolpo e tato fono malanga whalua Tātou te talo. Le tua o aso e sili o na pongisa o aso wa lata o nao. Mātou tui na atu le nei tae au e leo lilo i lau whaafonga mai. Wana o ele pule, wana o ele mana, wana o ele malosi atoa. E te ngausia ai a venga maamo lo mātou tau a venga. Mātou tui na atu le nei tae ao, i ne nei mata upu, ua mātou talanoina ma whaasoa ai. Mātou tali tonu, e te letu lafo ia i mātou uma. Mana, au mai alo malosi, au mai alo sili ese, e te sausauina ai le nei Palemene o Samoa. Le Palemene whaavae ia te oe le atua, le tua i Salaelu, le tua i Saako, le tua i Akopo, le tua Abramo. O le whaavae papa le nao le manuia o sio mātou atunu. Uru whale i o mātou loto o maanganga tamā, ina ia whaia me uma tuso lo finangalo. Ai le o mātou loto. Mātou te talo mo le whongwhetalai mo na whaipa. Tō ale tai, whanganganaina, utu pupuina lana tō wha, ia sao masanga tonu, whai unga mātou te whai. So ani mai le vai ma le whatau waa o mātou uma, tai o le malo, tai o le itua ngai mo mātou tangata. Ina ia manu malo pea oe lo mātou atua, o lo wha vai iai Samoa. Tuli whawhori ti Apollo mana whauwhaunga mana mai lei. Pātasi mai mo i mātou le nei aso. Manuia le tāpoi mai e Samoa a toa. Ina ia manuia lo lātou walo whaipa. Ia mātou sisi le fua o le manu malo o e ke riso. Ia whaia la wami o tonu. Ono lo suafa Yesu mātou wole matatalo atuai nei. Amen. O te whasesila atu wa tolpo nei tau manga al fono au whatu la fono. Se e uria le iwa tol sfulu le tae au a tae au.